السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أفضل الكلام كلام الله وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Ma'asyiral muslimin wal muslimat para pemirsa yang dirahmati Allah tabaraka wa taala malam yang berbahagia ini dan malam yang mulia ini Allah subhanahu wa taala memberikan kita kesempatan kembali untuk bisa terus belajar dan belajar tidak henti-hentinya kita untuk mempelajari agama ini. Karena sebagaimana kita ketahui talabul il fariidhatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu adalah kewajiban setiap muslim. Kewajiban tidak akan terhenti kecuali kita meninggal dunia. Allah Azza wa Jalla berfirman, Wa'bud Rabbaka hatta ya'tiakal yaqin. Sembahlah Rabbmu sampai datang al-yaqin, sampai datang al-maut, kematian. Kemudian salawat serta salam bagi Rasul kita yang mulia, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan malam yang mulia ini kembali kita di dalam Kondasi Aqidah Al-Imam Al-Syafi'i yang akan kita bahas pada malam ini tauhid dan syirik dalam mazhab Syafi'i. Sudah kita berikan mukaddimah ucapan Al-Imam Syafi'i. Beliau menjelaskan tauhid itu adalah kalimat la ilaha illallah. La Ma'budah bihaqqin illallah. Dan dengan kalimat itu seorang kafir bisa masuk ke dalam Islam maka hakikat tauhid dalam mazhab syafiiyah al iqrar bisyahadatain mengikrarkan syahadatain asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dijelaskan lagi oleh al imam ad-darimi Tauhid tafsirnya adalah qaulul la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ucapan la ilaha illallah tidak ada yang berhak diibadahi kecuali Allah Azza wa Jalla sendiriannya. La syarikalah tidak ada sekutu baginya. Kita akan lanjutkan pada kesempatan malam ini. penjelasan ulama syafi'iyah yang menguatkan penjelasan Imam Syafi'i. Apa kata Imam Ibn Hajar al-Asqalani ketika menjelaskan hadis Abu Dharr al-Ghifari Man mata min ummati la yushiriku billahi syai'an dakhalal jannah Barang siapa yang mati dari umatku tidak mempersekutukan Allah Azza wa Jalla dengan apapun, maka dia masuk surga. Kemudian hadis yang kedua, Ma min abdin qala la ilaha illallah. Tidaklah seorang hamba mengucapkan la ilaha illallah thumma mata lalu dia mati illa dakhala al jannah melainkan dia masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Qala Ibnu Hajar. Al-Hafiz Ibn Hajar mengatakan, nafyu syirki yastalzimu itsbat at-tauhid. Meniadakan kesyirikan berarti mengharuskan untuk menetapkan tauhid. Dikuatkan juga hal ini dalam ucapan Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Umm Annal iqrar bil imani wajhan. Mengikrarkan keimanan itu ada dua sisi. Pertama, barang siapa yang menyembah berhala. Maka apabila dia bersyahadah syahadatain, berarti dia sudah beriman. Ya, Bikhilafi ba'dul kitabiyin. Berbeda dengan sebagian ahlul kitab. Yang sudah bersyahadatain. Walayam fa'uhum dhalik. Tidak berguna bagi mereka. Sampai mereka bersyahadah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka Imam Syafi'i mengkhususkan tentang penyembah berhala. Penyembah berhala baru dikatakan beriman apabila berikrar syahadatain. Ini menunjukkan kedalaman pemahaman beliau terhadap kalimat tauhid. Kenapa? Karena orang menyembah berhala syirik. Berbuat syirik, beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, maka ketika dia mengikrarkan kalimat la ilaha illallah faqad radhiya, maka dia telah ridha dengan meninggalkan seluruh sesembahan-sesembahan selain Allah Azza wa Jalla dan mengesahkan ibadah itu hanya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kemudian dijelaskan juga oleh Imam Al-Bayhaqi dalam kitabnya al arbaina As-Sugra. Ulama Syafi'iyah Beliau menjelaskan makna kalimat tauhid. Beliau mengatakan al-babul awwal fi tauhidillah fi ibadatihi duna Bab yang pertama mentauhidkan Allah dalam ibadah, mengesakan Allah dalam ibadah tidak kepada selain Allah. Dan membawakan hadis man wahhadallah wa kafara bima yu'badu min dunillah hurima maluhu wa Barang siapa mengesahkan Allah Azza wa Jalla beribadah hanya kepada Allah tidak kepada selain Allah Azza wa Jalla Allah haramkan hartanya Allah haramkan darahnya kemudian dibawakan hadis Muadz atadri ma haqqullah 'alal ibad tahukah engkau apa hak Allah yang wajib dilakukan oleh hamba-hambanya wa fihi lalu dijawab oleh Nabi SAW. alaihi wasallam an wa la bi syai'a beribadah hanya kepada Allah jangan berbuat kesyirikan dengan apapun. Nah, dua hadis yang dibawakan oleh lima amal ini, di dalamnya ada rukna al-kalimah al-azimah, dua rukun kalimat yang agung, pondasi utama, an wal -ithbat. Ada yang ditiadakan, ada yang ditetapkan. Dikatakan, man wahadallah, ini isbat. Siapa beribadah hanya kepada Allah, mengesahkan Allah. waqaf ini adalah isbat kemudian waqaf farabi yu'badu badumin dunillah dan kafir kepada sesembahan selain Allah azza wajalla berarti apa ini adalah nafi kemudian juga an ya'buduhu hadisnya bu'adz apakah engkau tahu hak Allah yang wajib dilaksanakan oleh hamba-hambanya an ya'buduhu wala syariku bihi syai'a beribadah hanya kepada Allah azza wajalla tidak mempersekutukan Allah dengan apapun an ya'buduhu isbat menetapkan ibadah hanya kepada Allah wala yusyriku bi syai'in nafi meniadakan segala sesembahan kepada selain Allah Subhanahu wa taala Maka di sini ada faedah yang sangat besar dari ucapan ulama-ulama Syafi'iyah dan ucapan Imam Syafi'i apa itu kata-kata tauhid ibadah ini bukan karangannya mutaakhirin bukan buat-buatannya Ya, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab bukan buat-buatannya Syekhul Islam Ibn Taimiyah tidak. Ya, kata-kata tauhidul ibadah ini sudah ada di zaman mutaqaddimin ulama-ulama terdahulu seperti Al-Imam Al-Baihaqi dan ini Syafi'iyah yang dilahirkan pada abad keempat yaitu tahun 384 dan meninggal tahun 458. Maka ini adalah masa yang sangat dahulu sekali. Ya, sebelum abad ke-8 yang sebagian orang menyangka bahwasanya awal munculnya kalimat tauhidul ibadah ini adalah zamannya Ibnu Taimiyah, hadza Lihat ini Syafi'iyah yaitu al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Ini dia poin yang pertama. Kemudian masalah yang kedua Bayan Asy-Syafi'i Syurut Kalimat Tauhid Bagaimana penjelasan Imam Syafi'i terhadap syarat kalimat la ilaha illallah Al-Imam Al syafii telah menjelaskan bahwasanya kalimat yang agung ini akan berguna apabila kita mendatangkan syarat-syaratnya Penjelasan yang paling dekat tentang syarat ini apa disebut oleh beliau dalam kitabnya Al-Um. Apa kata beliau? Anna man qala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Siapa mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Minal kitabiyin. Dari ahli kitab. Alladzina yaquluna hadhil kalimah. Yang mengucapkan kalimat ini. Wa yusaddiquna binubuwati Muhammadin SAW. Dan membenarkan kenabian Nabi Muhammad sallallahu SAW. La yuktafa minhum bithalik. Tidak cukup. Jadi orang mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah enggak cukup kata beliau. Hatta yuqirru. Sampai mereka mengikrarkan anna dinu Muhammadin haqqun wa fardhun. Agamanya Nabi Muhammad itu benar dan wajib. Ma al bara'ati mimma khalafa dinah. Dibarengi dengan berlepas diri dari segala agama yang menyelisi agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi man lam yakum minhum kadzalik. Berbeda halnya dengan orang yang tidak seperti ahlul kitab. Yaitu ya, al-musyrikin, al, al wathaniin Fayuktafa minhu biqawliha duna hadhi ziyadah. Sekedar mereka mengucapkan kalimat tersebut, cukup. Mereka dikatakan Islam. Dan tanpa ada tambahan. Maksud dari beliau adalah, sebagian kelompok ahlul kitab, mereka bersyahadah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tetapi mereka mengangkat, menganggap bahwasanya Nabi Allah Muhammad SAW dikirim kepada orang Arab semata. Ini yang dibantah oleh Imam Syafi'i rahimahullah taala. Maka renungkan di sini bagaimana Imam Syafi'i memahami perkara yang besar yang wajib diwujudkan ya bagi kelompok ini dan semisalnya bahwasanya tidak berguna orang mengucapkan syahadatain melainkan harus dilengkapi dengan syarat-syaratnya. Sebagaimana Al-Imam Syafi'i rahimahullah memperhatikan terwujudnya syarat-syarat la ilaha illallah pada selain kaum muslimin Demikian juga orang yang sudah Islam harus juga memiliki atau mencukupi syarat-syarat tersebut. Baik, mana dia? Al-Imam Al-Bayhaqi meriwayatkan. دهن ابن عبد البر مروايت كان. بو الإمام شافعي بركاته تنتهي إبراهيم ابن إسماعيل بن أُلَيِّه المعتزلي الضال. إبراهيم ابن إسماعيل بن أُلَيِّه المعتزلي ينصصات. أبكتا الإمام شافعي يا yeah. أنا مخالف له في كل شيء وفي قول لا إله إلا الله لست أقول كما يقول. Imam Syafi'i rahimahullah taala mengatakan aku menyelisihi Ibnu Ulayyah al-Mu'tazili dalam segala sesuatu termasuk dalam ucapan la ilaha illallah aku tidak mengatakan seperti kata dia aku mengatakan la ilaha illallah tidak ada tuhan yang berhak diibadahi kecuali Allah yang telah berbicara dengan Nabi Musa mengwara hijab dari belakang tabir wa dzaka yaqul yang mu'tazilah mengatakan la ilaha illallah alladzi khalaqa kalaman tidak ada ilah yang berhak dibedai kecuali Allah yang telah menciptakan ucapannya asma'ahu Musa diperdengari kepada Musa mengwarai hijab dari belakang tabir maka di sini jelas bahwasanya alimam Syafi'i rahimahullahu taala ya memberikan syarat bagi orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah termasuk yang sudah Islam Kemudian juga beliau mengatakan wajibnya mengucapkan la ilaha illallah dibarengi dengan, dengan, yang di hati. Beliau mengatakan wa aqidu qalbi ala ma dhahara min lisani. Dan aku ikat di hatiku sesuai dengan apa yang nampak di lisanku. Kemudian Imam Syafi'i membawakan dalam kitabnya Al-Um, "Lau amma rajulun kafirun muslimin" Andai kata orang, orang kafir mengimami orang Islam, ya tidak diketahui oleh sang makmum imamnya kafir, tidak sah solat mereka kata beliau. Ya, dan solatnya itu tidak menunjukkan dia Islam. Kenapa? Karena dia belum mengucapkan keislaman sebelum solat. Maka demikian juga orang yang murtad tidak sah siapapun solat di belakangnya, sampai dia menampakkan taubatnya sebelum dia menjadi imam Dan sudah lalu bahwasanya Al Imam Syafi'i menjelaskan orang itu masuk Islam seorang kafir masuk Islam apabila mengucapkan asyhadatain asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Kemudian Al Imam Nawawi rahimahullah mengatakan apa mazhab ahli Al-Haq la yanfa' illa yanfa'u i'tiqad at-tauhid duna mazhabnya orang-orang di atas kebenaran tidak berguna meyakini tauhid tanpa diucapkan wala duna i'tiqad tidak berguna mengucapkannya tanpa meyakini tetapi harus kedua-duanya maka karena itu Al-Imam rahimahullah memberikan perhatian yang sangat penting di antara penjelasan beliau tentang syarat la ilallah al-ilmu. Memahami dan mengetahui maknanya. Ya. Sebagaimana ketika beliau menjelaskan mana hamba sahaya yang berhak dimerdekakan yaitu yang mengucapkan syahadatain yang mengetahui Islam dan disebutkan dalam kitabnya risalah setiap muslim mesti belajar bahasa Arab sehingga apa dia bisa bersaksi dengan syahadatain yang benar Dan tentu dari ucapan ini menunjukkan bahwasanya orang akan memahami apabila mengerti apa yang diucapkan. Karena Allah Azza wa Jalla menyebutkan illa man syahida bil haqqi wa ya'lamun kecuali orang bersaksi dengan benar dan dia tahu. Maka sebabnya Imam Syafi'i memerintahkan belajar bahasa Arab supaya tahu maknanya. Maka Imam Al-Bawwi mengatakan Arada bi syahadatil illa man syahida bil apa maksud persaksian benar yaitu mengucapkan kalimat la ilaha illallah dan dia tahu ay bi qawlihim ma syahidu bihi bi alsinatihim dia tahu apa yang diucapkan oleh lisannya dan apa yang dipersaksikan oleh lisannya Ini masalah yang kedua La ilaha illallah kalimat tauhid lawannya kesyirikan Kalimat tauhid harus dilengkapi syarat-syaratnya. Masalah yang ketiga. Fi Imam Syafi'i mengokohkan dan menguatkan anna tauhida awwal wajibin 'alal mukallaf. Tauhid itu kewajiban pertama atas setiap mukallaf. Ini masalah yang sangat jelas, Karena banyaknya orang-orang yang masuk Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak keislaman mereka ketika mereka mengucapkan syahadatain kemudian diperintahkan untuk melaksanakan ajaran-ajaran Islam yang lainnya. Terus berlalu seperti ini di kalangan sahabat, kalangan tabi'in. Demikian juga ketika mereka menaklukkan suatu negeri. Yang mana orang-orang masuk Islam ribuan. Ya yang pertama kali diperintahkan mereka masuk Islam dengan kalimat tauhid. Kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka lihat dalam hadis Muad yang diriwayat oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim ketika diutus di Yaman apa kata Nabi SAW? salatu wasalam falyakun awwala ma tad'uuhum ilaihi shahadatu alla ilaha illallah yang pertama kali engkau ajak mereka syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah satu riwayat

ya, menyusun kewajiban-kewajiban itu faqaddama kalimat tauhid dikedepankan kalimat tauhid thumma atba'aha kemudian diiringi dengan kewajiban salat pada waktunya dan diakhirkan penyebutan zakat li'annaha tajib ala qaum karena zakat itu wajib pada sebagian orang tidak wajib pada sebagian orang Dari sini al Imam Al-Khattabi juga mengambil orang-orang kafir itu dituntut mengucapkan syahadah. Apabila mereka menegakkan tak syahadah, barulah datang kewajiban ibadah-ibadah yang lainnya. Kenapa? Kita mengetahui bahwasanya tanpa syahadah tidak ada gunanya amalan apapun. Nah, begini jelasnya penjelasan al Imam al Syafi'i, penjelasan ulama Syafi'i. Tapi ahlul kalam dari kalangan Mu'tazilah dan semisalnya. Mereka menjadikan awal kewajiban itu bukan syahadatain. Itu apa? An-nadhar. Berpikir, merenung. Ya. Sebagian mengatakan al-qasdu ila nadhar. Bertujuan merenung. Ya. Ini semuanya adalah batil. Ya. Berbeda dengan apa yang telah ditakrir, ditetapkan oleh para ulama salaf. Maka telah diriwayatkan oleh Imam Ibn Jarir, Ibn Nasr Al-Marwazi, Ibn Mardawai, kemudian al bayhaqi dan yang lainnya dari Ibn Abbas, bahwa dia berkata beliau mengatakan, Allah ba'atha nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi syahadati alla ilaha illallah." Sesungguhnya Allah mengutus nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan syahadah, la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Falamma saddaqu biha zadahumus salat. Ketika mereka membenarkan syahadatain tauhid itu barulah ditambah solat. Falamma saddaqu biha zadahumus siyam. Ketika mereka benarkan solat ditambah dengan puasa. Falamma saddaqu biha zadahumuz zakah. Ketika mereka benarkan puasa itu ditambah zakat. Falamma saddaqu biha zadahumul hajj. Ketika mereka benarkan zakat itu ditambah mereka melaksanakan ibadah haji. thumma akmala dinahum faqala kemudian Allah sempurnakan agama ini dengan firman-Nya al yauma akmaltu lakum dinakum pada hari ini aku sempurnakan bagi kalian agama kalian renungi para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bagaimana dijadikan kewajiban itu bertingkat-tingkat yang pertama adalah kalimat tauhid lalu amalan-amalan yang lainnya kemudian diriwayatkan oleh Ibnu Jarir dari Abdullah bin Amr bin As ada seorang berkata, ainar rajul ada seorang apabila seseorang apabila mengucapkan la ilaha illallah ya fahia kalimatul ikhlas itulah kalimatul ikhlas allati la yaqbalullah min ahmadin amalan hatta yaqulaha yang mana Allah tidak akan terima amalan seorang pun tanpa mengucapkan kalimat ini maka dijadikan mengucapkan kalimat ini tentunya dengan syarat-syaratnya mauqufan alal ityan diterimanya amalan bergantung pada mendatangkan kalimat tauhid karena dia pondasi dia yang pertama didatangkan sebelum amalan yang lainnya Al Fudail bin Iyad mengatakan aslul iman indana wa far'uhu ba'da syahadati wat tauhid wa ba'da syahadah lin nabi bil balagh wa ba'da ada al faraid sidqul hadis pokok keimanan dan cabangnya Setelah syahadah la ilaha illallah, syahadah tauhid. Setelah syahadah Nabi SAW yang telah sudah menyampaikan, setelah melaksanakan kewajiban-kewajiban adalah apa? Sidqul berkata jujur. Wa hifdzul amanah menjaga amanah. Maka amalan-amalan ini dijadikan setelah syahadatain. Nah, renungi di sini ucapan Al-Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Um bahwasanya tauhid itu awal kewajiban. Ya, di tempat yang sangat jarang beliau mengatakan tentang sholat ketika berargumentasi kepada seseorang yang menganggap yang meninggalkan sholat itu tidak dibunuh ya apa kata beliau hia abyanu maftaradallah azza wa jalla ba'da tauhidillah Allahu Akbar Sholat itu yang paling jelas diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla setelah tauhid. Setelah tauhid kata beliau dan syahada anna Muhammad Rasulullah setelah tauhidullah dan syahada anna Muhammad Rasulullah wal imam bima jaabihi min Allah tabaraka wa taala dan setelah mengimani apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Allah tabaraka wa taala Ini adalah ucapan beliau yang sangat nyata kewajiban pertama adalah tauhid dan menyaksikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rasulnya dan salat itu adalah kewajiban kedua setelah syahadatain berdasarkan apa yang datang dalam hadis Mu'ad ketika dikirim ke negeri Yaman. Dan juga disebutkan dalam kitab beliau al-um, Unwanan, satu tema, Fi mubtada'i tanzil, di awal turunnya Quran, Wal farad ala Nabi SAW, dan apa diwajibkan bagi Nabi SAW, Thumma ala nas, kemudian apa diwajibkan kepada manusia, ashabafi beliau panjang lebar di sana. Wa mujizahu ya, kesimpulannya ma dzakarahu an Allah anzala faraidahu kama sya. Itu Allah azza wa jalla turunkan apa-apa yang diwajibkannya sesukanya. Thumma atba'a kulla wahidin minha fardan ba'da fardhin. Kemudian setelah itu diturunkan oleh Allah satu wajib, kemudian wajib berikutnya terus. hin ghairi hinil fardi qablahu pada waktu selain dari waktu fardu yang sebelumnya. Lalu apa kata beliau? Fa awwalu unzila alaih. Yang pertama kali diturunkan kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Walam yu'mar an yad'ul musyrikin. Nabi belum diperintah mendakwahi orang-orang musyrik. Famarat lidha lika muddah. Berjalan beberapa saat. Thumma umira an yu'limahum nuzul al Kemudian diperintahkan Nabi. Ya. An yu'allimahum. Untuk mengajarkan mereka turunnya wahyu kepada beliau. Wa yadu'uhum ilal iman bih. Dan mengajak manusia untuk mengimaninya. Fakhafat takzib. Nabi Muhammad SAW takut didustakan fa farada alaihi iblaghahum wa ibadatih wa ibadatah kemudian Allah azza wa jalla wajibkan nabinya untuk menyampaikan risalah tersebut dan ibadah hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala wa lam yafrud qitalahum wa lam ya'murhu bi uzlatihim belum diperintahkan untuk memerangi mereka belum diperintah, tidak diperintahkan untuk meninggalkan mereka Lalu diturunkan kepada Nabi SAW. Kul ya ayuhal kafirun. La a'budu ma ca'budun. Thumma anzala ba'da hadha fil halati lati fi, faradha fiha uzlat al musyrikin. Kemudian diturunkan kepada Nabi SAW. Setelah ini. Ya. Iaitu. Keadaan. Yang diperintahkan Nabi SAW untuk meninggalkan kaum musyrikin. Apa kata Allah? Wa idza ayatina anhum. Apabila engkau melihat orang-orang yang berbicara tentang ayat-ayat kami dengan kebatilan, tinggalkan mereka. Kemudian Imam Syafi'i terus menjelaskan hal ini. Ya. Kemudian penjelasan bagaimana Nabi diizinkan untuk berhijrah. Ya, kemudian diwajibkan berhijrah. Kemudian diizinkan berperang, kemudian diwajibkan berperang, Beliau mengingatkan annab tidak al-fard ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awal kewajiban kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti ini urutannya. Mulai dari tauhid terus berjenjang terus berjenjang. Nah, dari sini nampak bahwasanya dari ucapan beliau anna awala fardin ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban pertama kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah beliau dijadikan nabi oleh Allah azza wa jalla. Ya, yaitu apa? Huwa fardul balagh. Kewajiban menyampaikan. Wa ibadatullah, kewajiban mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Dan beliau menjelaskan turunnya suratul kafirun untuk menjelaskan ini. Dan suratul kafirun ini surat jelas ifradullah Allah bil ibadah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Aku tidak beribadah kepada apa yang kalian ibadahi. Nabi beribadah kepada Allah, orang musyrikin beribadah kepada berhala. Maka disebabnya suratul kafirun juga dinamakan suratul ikhlas. Ya. Ulidha warada fil hadith annaha bara'atum minasyirik. Oleh karena itu, ketika suratul kafirun dibaca sebelum tidur, manfaatnya akan melepas kita dari kesyirikan. Maka sebagian para ulama mengambil pendalilan dari ucapan Imam Syafi'i dalam kitab beliau Al-Um bi ijab ta'limil aulad at-tahara was-salah wajibnya mengajarkan anak-anak bersuci dan salat dan memukul mereka kalau sudah faham. Maka barang siapa yang sudah bermimpi atau haid atau 15 tahun lazimahul fard wajib melaksanakan yang wajib. Kemudian wastambatu para ulama juga mengambil uh, hukum ya, mereka beristimbat anna awwala wajibin indahu wasyahadatan kewajiban pertama yang disebut oleh Imam Syafi'i adalah syahadatain. Karena tidak diwajibkan untuk berbicara kepada anak idza aqilu bin nadharil kalami apabila mereka memahami ya berdasarkan pandangannya ahlul kalam ya dan tidak ada juga untuk memperbarui syahadah sebagaimana yang dikuatkan oleh murid Imam Syafi'i Muhammad bin Nasr mengatakan walam yaftarid alaihim ba'da tauhidih wa tasdiq bi rusulihi wa ma ja'a min indih faridatan awwal minas salat dan tidak diwajibkan atas mereka setelah tauhidullah dan membenarkan rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan apa di bawah rasulnya satu kewajiban pun lebih awal dari salat. Lalu beliau mengatakan fa ja'ala awwala fariidatin nassaha بالتسميه بعد الاخلاص بالعباده لله الصلاه. Imam Syafi'i kata Muhammad bin Nasr menjadikan kewajiban pertama ya nasaha bit tasmiyah disebut dengan nama setelah ikhlas beribadah kepada Allah yaitu salat inilah dia para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala penjelasan Al-Imam Syafi'i demikian juga ulama Syafi'iyah yang berkaitan dengan at-tauhid dan dia merupakan awal wajib kewajiban pertama yang diwajibkan atas setiap hamba kemudian kalimat At tauhid harus dilengkapi rukun dan syarat-syaratnya Maka habislah yang berkaitan dengan poin yang pertama. Barulah kita masuk ke poin yang kedua. Apa itu? Fi bayani ma'na syirik. Penjelasan apa makna syirik dalam madhab asy-Syafi'iyah. Sebelum kita berbicara perincian masalah ini, kita perlu ingatkan bahwasanya ada perkara yang sangat penting dan detail yang diingatkan oleh Aswaidi. As Ini ulama Irak abad ke-13. Beliau menyebutkan An-nashirka bahwasanya kesyirikan itu ketika Allah padamkan apinya dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hilangnya pondasi-pondasi syirik itu dengan hilangnya orang-orang berbuat syirik maka apa hampir tidak ada yang berbicara tentang kesyirikan dan keadaan-keadaan syirik. Ya. Hampir tidak ada orang-orang yang berbicara atau hampir tidak ada yang terkena dengan kesyirikan. Tidak mengotori lisannya dengan kata-kata syirik. Oleh karena itu, para ulama berbicara panjang lebar dalam bab ar-riddah hukum murtad fi zikril mukaffirat ketika menyebutkan perkara-perkara mengkafirkan wa'aradu anil musyarikat. Nah, para ulama tidak menyebutkan tentang syirik. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Ya, kok ulama-ulama sekarang ini banyak menjelaskan tentang kesyirikan. Pertama, itulah tadi beliau mengatakan, begitu Nabi Muhammad SAW diutus, api kesyirikan itu padam. Hilangnya orang-orang berbersyirik, maka matilah dia kesyirikan itu di tengah kaum muslimin. Maka sedikit para ulama yang berbicara tentang syirik al ibadah. Ya. Dan ingat Allah azza wa jalla jadikan sehatnya umat ini dari perkara-perkara kerusakan kerisikan kesyirikan itu di awalnya berbeda dengan akhirnya umat ini. Ya. Oleh karena itu zamannya salaf itu bentuk-bentuk kesyirikan itu lambang-lambang syirik itu hilang. Ya. Maka dari sini sedikit para ulama mutakaddimin berbicara tentang masalah syirik ibadah. Kenapa? Karena di zaman itu nggak ada, hampir nggak ada, hampir tenggelam. Ya, kita ambil contoh dari ucapan Imam Syafi'i, ta'ala Ya, ketika berbicara tentang li'amr al-bina' perkara membangun di atas kuburan dan meriwayatkan hadis yang melarang hal tersebut yaitu apa qatalallahu al-yahud wa nasara ittakhadhu qubur anbiya masajid Allah azza wa jalla bunuh dan perangi orang-orang yahudi satu riwayat la'anallahu Allah laknat yahudi nasrani yang menjadikan kubur-kubur mereka sebagai masjid apakah Imam Syafi'i mengingatkan tentang membangun bahaya membangun bangunan di atas kuburan kariha wallah taala a'lam dibenci wallah taala a'lam an yu'azzam ahadun minal muslimin untuk diagungkan seorang pun dari kaum muslimin yaitu menjadikan kuburnya sebagai masjid walam tu'man fi dhalikal fitnah wadh dhalal alaman ya'ti ba'd dan tidak akan aman kalau kuburan itu dijadikan sebagai masjid. Tidak akan aman generasi-generasi belakangan dari fitnah dan kesesatan. Ya, maka ucapan beliau di sini yaitu fitnah yang dikhawatirkan terjadi setelah beliau. Berarti apa? Di zaman beliau nggak ada. Ya, andai kata terjadi di zaman beliau, tidak akan dijadikan ketakutan itu di masa yang akan datang. Niscaya beliau akan jelas mengatakan ya, yang dikhawatirkan apa yang terjadi, tetapi beliau mengatakan, "Walam tu'man fi dzalikal fitnah wad dala Ya. Dan tidak akan aman dari fitnah dan kesesatan bagi orang belakangan, maka aku benci atau dibenci menjadikan kubur-kubur itu sebagai masjid. Dengan demikian, jangan heran kalau ditemukan di, uh, pada ucapan ulama-ulama terdahulu, ya, tidak akan mungkin seorang Muslim jatuh dalam kesyirikan di zaman mereka. Jangan heran, ya. Sebagaimana Ibn Khuzaimah mengatakan, Alis al ilmu muhitan yadawil hija, annu ghairu jaiz ayamuran Nabiu Shallallahu Alaihi Wasallam bitta'awudzi bi min syarri khalqi hal yujiz an yaqula ad ka'bah min syarri bukankah mereka meliputi ilmu-ilmu hai orang-orang berakal yaitu mereka tahu bahwasanya tidak mungkin Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk berlindung dengan makhluk Allah dari keburukan makhluknya. Lalu boleh mengatakan, apakah kepala, karena apakah kalian pernah mendengar, ya seorang alim membolehkan seorang berdoa aku berlindung dengan Ka'bah dari keburukan makhluknya? Atau ada orang alim membolehkan mengatakan aku berlindung dengan sofa dan marwah, aku berlindung dengan arafah mina. dari keburukan makhluknya. Lalu boleh mengatakan, ya ini tidak akan pernah diucapkan dan tidak pernah akan diboleh kalau seorang Muslim mengatakan ya agama Allah. Mustahil orang ber, seorang Muslim berlindung dengan makhluk Allah dari keburukan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perlu direnungi al Imam ya, Ibn Khuzaimah menganggap sesuatu yang mustahil terjadi Kesyirikan pada seorang Muslim yang tahu agamanya, atau seorang alim berfatwa membolehkan bentuk dari bentuk kesyirikan seperti berdoa kepada makhluk. Sampai belum mengatakan apa karena kalian, pernah kalian mendengar seorang alim membolehkan hal ini, ingat di zaman beliau, karena apa? Kesirikan, abad keempat, kesyirikan masih, kesyirikan itu sudah tersembunyi, sudah habis. Tapi kalau kita berbicara zaman now zaman sekarang banyak sekali yang dikatakan orang-orang berilmu yang membolehkan, yang menganjurkan perbuatan-perbuatan kesyirikan. Lebih-lebih sudah bencana sekarang ini tambah bencana lagi. Ya. Jadi ya sedikit pengingkaran-pengingkaran ulama al-mutaqaddimin tentang kesyirikan khususnya dalam ibadah Dikarenakan zaman itu zaman tauhid. Ya. Yang banyak diingkari adalah dalam tauhidul asma wa sifat. Karena itu banyak yang rusak dikarenakan ilmu kalam di zaman tersebut. Saya kira itu saja yang bisa kita ambil pada kesempatan malam ini. Nanti lagi kita lanjutkan insyaAllah. Hakikat syirik dalam madhab syafi'iyah insyaAllah ta'ala. Beserta sebab-sebab terjadinya kesyirikan dan bentuk-bentuk kesyirikan yang diingkari oleh Al-Imam Syafi'i dan ulama-ulama Syafi'iyah. Semoga apa yang kita ambil ini bermanfaat. Wal ilmu indallah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan akan kita ambil beberapa pertanyaan yang sudah masuk di kesempatan malam yang berbahagia ini dari para pemirsa kita. Baik, kita ambil dari pemirsa yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sudah lockdown satu minggu, satu pekan. Di tempat saya masih sedang direhab. Dan kita penduduk gotong royong. Apa sikap kita? Apa ikut gotong royong atau diam di rumah? Kalau gotong royong dengan jaga jarak tidak ada masalah. Allah Ta'ala ala wa alam. Apakah solat kita lakukan setelah paham konsekuensi kalimat Tauhid atau sekedar mengucapkannya saja? kita katakan bahwasanya setelah kita memahami kalimat tauhid maka apa perbaiki salat kita karena percuma salat tanpa kalimat tauhid yang benar dan percuma salat tanpa salat yang benar wallahu taala ala, ala wa alam Kemudian uh, Bapak Guru Saipudin bertanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullah. Amalan apa kita kerjakan untuk menangkal wabah penyakit? Ini banyak-banyak bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Dan ambil sebab-sebab al-hissi wal-maddi. Sebab-sebab ya yang nyata dan material. Yang sudah diingatkan oleh para pemerintah kita. Allah Ta'ala ala wa alam. Apa dalil yang dipakai mengganggukan kuburan orang soleh. Dan bagaimana sikap kita terhadap jasad, orang soleh? Allahu alam mungkin dalil-dalil yang tidak sahih. Ya. Dan bagaimanapun jelas hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam laknatullah lil yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiya an masajid. Allah laknat Yahudi Nasrani menjadikan kubur-kubur nabinya sebagai masjid. Kalau kubur nabi saja tidak boleh apalagi kubur selain nabi. Maka karena itu inna min man musah wa mahya Manusia paling buruk adalah yang bertemu dengan kiamat masih hidup dan menjadikan kubur-kubur nabi mereka sebagai masjid. Jadi ini tambihul ala ala Kalau yang paling atas saja tidak boleh apalagi yang paling bawah. Ya, wallahu taala ala Bagaimana hukumnya bekerja di bank syariah? Kalau bank syariahnya belum paham syariat, sama saja. ya hanya merubah nama saja tetapi sistemnya sama ya tetap tidak boleh wallahu taala ala wa alam assalamualaikum ustaz Waalaikumsalam jika seorang istri berjamaah dengan suami lalu suami salah melanjutkan ayat bagaimana cara menegurnya apakah boleh ditegur secara langsung kita katakan bahwasanya uh, hukum asal para wanita itu menegur laki-laki itu dengan tepuk tangan ya dengan menepuk tangannya seperti ini ya bukan dengan kata-kata Ya, wallahu taala ala wa alam uh, assalamualaikum warahmatullahi saya mau tanya luar tema selain bulan syawal bulan apa saja sunnahnya untuk menikah kita katakan bulan syawal itu punya kekhususan nabi ingin menyelisih orang musyrikin zaman dahulu. Kenapa? Karena orang musyrikinnya tasyaamun. Mereka pesimis nikah di bulan Syawal. Maka Nabi sengaja melaku, melakukan nikah di bulan Syawal dan duhul di bulan Syawal sebagaimana hadis Muslim untuk merusak keyakinan orang-orang musyrikin. Jadi kapan saja dibolehkan wallahu taala ala wa alam. Kemudian uh, untuk pembahasan Ramadan kapan? Insyaallah ya, kita akan mulai ya wallahu taala ala wa alam. Kemudian, di sini uh, ada pertanyaan yang lain. Silakan bagi para pemirsa, baik. Kemudian ada pertanyaan di sini, bagaimana hukumnya jika di waktu kita sholat keluar darah haid? Setelah kita selesai sholat, baru tahu. Pertama, sholatnya jelas tidak sah. Ya, dan sholat tersebut tidak perlu untuk diganti. Wallahu ta'ala ala, ala wa'alam. Rindu kepada masjid. Dalam kondisi seperti pula sholat di masjid, komplek anasabnya jarak satu keramik. Bolehkah kita ke masjid atau lebih baik di rumah. Pertama, kalau kita khawatir, kita lebih baik di rumah saja. Lebih-lebih ada fatwa dari para ulama kita. Wallahu ta'ala ala wa alam. Bagaimana hukum terlalu mengagungkan guru kita sampai berlebihan? Hukumnya haram. Kenapa? Gulu. Ya, Nabi SAW sebutkan. Ya kumul gulu. Jauhi sikap gulu. Fa innama ahlakal ladhina min qablikum al gulu. Karena yang membinasakan orang-orang sebelum kalian adalah sikap gulu wallahu taala ala wa alam silakan bagi para pemirsa yang ingin bertanya baik di sini ada pertanyaan lagi Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, bagaimana hukum salat memakai parfum boleh atau tidak dan apa jenis minyak wangi yang tidak dibolehkan dipakai solat? pertama bagi para wanita kalau keluar rumah tidak boleh tapi kalau dalam rumah tidak ada masalah wallahu taala ala wa alam Silahkan bagi para pemirsa yang sudah ikut bergabung, ingin bertanya, kami silahkan ya, termasuk juga dari pemirsa, Yufit TV. Mungkin ada yang ingin bertanya, atau pemirsa-pemirsa dari sarana-sarana uh, dakwah kita yang lainnya yang sudah ikut bergabung pada kesempatan malam hari ini. Kalau ingin bertanya, kami silahkan, masih ada waktu, kita berikan untuk bertanya, jawab. Baiklah, saya kira demikian Tidak ada lagi yang bertanya Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan Allah ma'alimna ma yanfa'una Wa anfa'na bima'alamtana Wa zidna ilman tanfa'una bihi Allah makshif anna al-bala Wal-waba Wal-zalaz Wal-fitan Ma zahara min hawa ma batan Allahumma arfa'na al-bala Wal-kuruna Ma zahara min hawa ma batan Allahumma ahfadna Wa ahfad biladana Wa ahfadil muslimina Fi kulli makanin Ya rabbal alamin يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته